GD bheith an duine agus fáilte go dtí an céad stad eile agus inniu támuid gantaí Antrim. Támuid ag fánacht in sa teachín seo agus tá sé cóglóte tá tine an seo tháinig muid an seo a réir agus bhí an tine lásta agin agus bhí sé códeas agus inniu beimiid ag taiscail timpeall na háite agus bhhailm glintín na Antrim eáil agus rudí nua eáil. Is é seo an céad am a tháinig muid go Antrim agus támuid ag súil go mór leis agus tá am siar go jazz inniu chomai agus just tá sé cho álan an seo. So yes, alright then. Támuid an seo ag an Manastír inis Mala an Caisleán agus tá Tessa an. Tá sí ar an Staire. Agus, támuid ag taiscail an Manastír. 6 dark hedges. Cart galore. Cart galore. Is brád am nuair atá tú ag caint sin Gaeilge. I can't remember what that means. Tá an áit seo go hálan agus tá sé ómhór arc ar an Manastír. Seo, Jesus, tá sé ómhór. Agus tá relic an seo chomai. Just tá sé chódeas. Ní ró agam faoin rudarbí faoin áit seo. An rarc. Arc ar sin. Wow. Tá an Manastír seo i lár cuasa golf. So mar sin tá daoine ar mar chúil ag immert golf. Tá sé clás, tá sé ar dói. Arc ar seo. Is mai leithí a bheith ag brinca go háirithe na áitina mar seo. How will it go? Coil Shiggle. Whoa. So cool. Yeah. This is so much bigger than I was expecting. Bhí sé ta mai agus inis rá go dtí an céad áit eile. Támuid an seo ag túrhead inis arc ar an rarc sin. This is insane. Docracha. Go hálan ar fad agus tá ag súil go mór leis an rarc suas an creic seo. Tá is go dtí orn ach tá sé ionta tse inniu. Ní cuma ar an lá ach tá sé tse. Tá budilisce agus Jaffa cakes agin, so támuid ré. Ar fad agus tá tú ábalta alba eáil ón áit seo tá chreite ar fad. Tá mé sásta, tá mé sonna sásta bhí an seo. Támuid híos an creic inis ag túrhead agus tá sé chógalanta. Arc ar mar chúil ar dói agus na roircanna. Tá ratlan an. Tá chreite ar fad agus tá Tessa ag deanú TikTok. Agus tá sí sanna sásta. Tá mé ar bhain amachcha a bheith an seo. Tá mé ag baint sult go mór as an Antrim go dtí seo. Agus seo an dair rud támuid a dheanú. An dair rud támuid ag deanú, tá sé ag fáil níos fearr am.
That was a lot smoother. Yeah. Bínta mai. Sinné támuid deanta leis an túrhead agus inis bémuid ag tomáint cosisiarga go cosisian dun nó cosisian dál ní mé cinse. Áit iontach ar fad seo agus mólam mátá tú in Antrim tarn seo go túrhead agus arcar Tessa. Tá sé ar bhain amachcha agus just is bralam nó rarc. Na rarcan seo. Fech archar an rarc sin. Na glas an glas agus an gcorm agus na daoine ag éascaireacht agus just na sléibhte. Tá muid an seo inis ag cosisian dun. Tá sé chódeas an seo. Be cop an té agin agus be lón agin an seo fásta ach arc ar an drahead álan ar fad agus just is áit iontach an seo agus tá trán seo chomh maith cad eile tá imhna an seo cosisian dá ar an cosisian dun ní mé cinse cin áit táime beimiid ag taisceil na himhna. Bhí daoine in san áit seo ag Lord sin Gaeilge de chéile, so bhí sé chódeas a chluistáil, chódeas eáil agus We found the goat. Tá dealamh górón, so arcar sin tá daoine leis an gcóir. Támuid ar an bhealach go dtí na himhna inis. Tá na himhna os mo chóir inis arcar seo. An áit seo go hálan ar fad tá sí galanta. Stoithe is ballabug ach ag an am cearna tá rudí galore a dheanú. This is so cool. Tá muid ag íthe ar lón in cosisian dá cos farraga. Tá rás ar siúl arcar seo. Jean tá de rás. Támuid ar an chosan inis ag an as. Tá Tessa an? Sílam go bhfuil muid in aice leis an áhain. Tá mé ábalta an as a chluistáil ach ní mé cinse ach tá mé ábalta isce a chluistáil is dóithe. An chosan seo in san áras in Glenarmh tá sé jazz, sé chójazz agus tá na rarcanna ón chosan seo ar dói. Tá mé ábalta Tessa a chluistáil, tá sé ag Lord Donny Sean ar TikTok ach tá mé ar YouTube.
far in Aaron. And as is far up saying Aaron. Cahi me ra, the fetcher ar fad. Cahi to, what I do in the interim, Cahi to check on Shaw, Glenar Forest Park. The fetcher ar fad. Tá bar an seo, tá check tavern an seo. Ilor and the Glinchi. Archer seo. Táid arás ag an Teachín agus arcar an Teachín in San Amsir seo. Tá sé chomh deas, tá sé chomh glóite. So, thar lomsa isteach sa Teachín. Woo! Very cute. No, Cahimwyd Glanú. Seo an túr, seo é an Christian, agus tá sí ag Glanú Cafe. Tá an hála seo agus an seo tá siomar lapa ó an céad siomar lapa agus in sa siomar seo tá ar siomar lapa. So tá an laba có-chompordach agus chumáile sin tá siomar fóca an seo chumáid agus tá sé jazz. Tá mé an rá leis an siomar seo é an siomar sí. An siomra is far in sa Teachín I mó waril híon. Cén fá mar tá sin an seo agus bé sé lásta a gin an nacht bhí sé lásta a gin a réir chumáid agus bhí sé ar dói. So mar sin bé sé lásta a réis. Ag inis caithimid bí a dheanú be breakfasta a gin don dinner. So tá mé agsúil go mór leis. Agus an sin bé muid ag ligint ar cí in sa Teachín. Ishbini. Oh yes. Ishbini galore. Here. Making 10 sausages. 10 sausages? 10 sausages! Oh. This is the way you say that. Nice. Yes. And Chinalasta. Breakfast done. How do I? Why who? Imagine what I heard you. Tar sure I'm imagine. Ach, Cahimwyd amach than you. Solid jamwyd. Tá cúpla rud le Johnny. Tá teach ferma síos an móthar an seo. Agus tá taithí ar siúil inniu agus ben muid ábalta sugrú le círí. So tá muid ag géirí a dheanú sin. Ina dhé sin tá muid ag swaintiú seans go mé muid go dtí na fáilta dorcha. Sin an plán atá gin inniu don lá dearannach in Antrim. Ach ben muid arás sin an rud is dóithe ben muid arás a rís. Tá sé dreidste. Ní ró an taithí le círí ar siúil. Tá sé dreidste mar sin. Tháinig muid an seo, bhí muid ag tiomáint agus tá cligach an seo. Cligach ar mai agus arc ar seo.
Táid ag temáint hiag an hiag na fáilta dúrcha agus seo ar an bhealach geallanta. Bhí sé anspaí ag an clúiceach agus an níis bé seo an céad am a táid ag na fáilta dúrcha agus tá ag súil go mór leis. Hitch cúpla crán, cúpla méohin agus anis táú abalta í deáil, so tá sé 6 brónach is dóithe. Carcalúir, sin támuid genta le Antrim don íseán seo agus hé mé rá, hasin sé go mórlam. Ní rálas ar bí agam mar Antrim leis níon rá ach tá mé sásta mar sin tí hí mé sibh ag an céad stád eile an slán.